Mantap. Bravo. Apa nih? Telepon. Kayaknya ada sesuatu lah besok. Ya kan? Pertama dia udah naik ke posisi 6 dan kelima dia udah di posisi 4 di belakang Potter dan dua Red Bull dan butuh waktu lama buat dia sampai ke belakang knalpot Max Verstappen. Di sini serunya dan di 48 momen paling kontroversial Ray coba nyalip Max dari sisi luar di lima tapi bertahan sangat keras sampai mereka berdua keluar dari lintasan. Dia lah yang waktu lusin lagi. Sangat error gitu. Ya, itulah penyakitnya kadang. Harusnya nih Azerbaijan.